Di tahun 2022 ini ada empat sekolah dasar di Banjarmasin yang mendapatkan bantuan laptop wan Chromebooks dari Dinas Pendidikan Banjarmasin untuk mendukung pelaksanaan ujian sekolah berbasis komputer. Di antaranya SD Negeri Sungai Andai 3 Banjarmasin, Jalan Kayu Bulan, Sungai Andai, Banjarmasin Utara, wan SD Negeri Sungai Miai 11 Banjarmasin, Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara. Di tahun 2022 ini ada empat sekolah dasar di Banjarmasin yang mendapatkan bantuan laptop wan Chromebook dari Dinas Pendidikan Banjarmasin untuk mendukung pelaksanaan ujian sekolah berbasis komputer. Di antaranya SD Negeri Sungai Andai 3 Banjarmasin, Jalan Kayu Bulan, Sungai Andai, Banjarmasin Utara, wan SD Negeri Sungai Miai 11 Banjarmasin, Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara. Kepala SD Negeri Sungai Andai 3 Banjarmasin, Sulis, wayah ditakuni Prima TV baisukan Rabu 18 Mei 2022 memadahkan, Dinas Pendidikan Banjarmasin telah menyalurkan sebanyak 40 unit laptop wan Chromebook yang digunakan peserta didik dalam pelaksanaan ujian berbasis komputer. Sedangkan siswa yang mengikuti ujian sebanyak 100 urang. Supaya seberataan siswa bisa melaksanakan ujian berbasis komputer, maka ujian dibagi dalam tiga sesi. Menurut Sulis, ujian sekolah berbasis komputer nang baru pertama kali ini diselenggarakan sempat mengalami kendala khususnya di bagian internet, namun dapat diatasi hingga ujian berjalan lancar. USBK, ujian sekolah berbasis komputer, ini pertama kali dilaksanakan di sekolah dasar dan kebetulan SDN Sungai Andai 3 mengajukan USBK karena dibantu Dinas Pendidikan komputer sebanyak 40 dan proktornya dua. Jadi kami memberanikan diri ikut ujian sekolah berbasis komputer. Berapa banyak siswa, Bu, yang saat ini ujian? Nggih. Untuk Sungai Andai 3 ini siswanya luar biasa banyak. Jadi total dari tiga kelas itu ada 110 siswa yang mengikuti ujian sekolah berbasis komputer. Kendala-kendala yang kami hadapi ada, cuma kami atasi dengan dibantu dengan HP anak-anak. Jadi sebagian menggunakan bantuan HP. Jadi mengatasi apabila kalau ada hambatan atau jaringan yang lelet. Dari jumlah si itu, Bu, dibagi berapa kelas, Bu? Berapa ruangan gitu yang dipakai, Bu? Jumlah 110 itu dibagi menjadi tiga sesi. Jadi sesi 1, sesi 2, dan sesi 3. Alhamdulillah di ini jadwal juga Pak Yusri yang menyusun jadwal, jadi kami melaksanakan yang ada di lapangan. Sementara itu, Kepala SD Negeri Sungai Miai 11 Banjarmasin, Ngatini, memadahkan sekolahnya mendapatkan penyaluran bantuan Chromebook sebanyak 15 unit di tahun 2022 ini. Peserta didiknya pun, ujar Ngatini, kada merasa kesulitan mengoperasikan Chromebook tersebut lantaran sebelumnya wayah pelaksanaan tryout beberapa waktu lalu, mereka sudah dilatih wan melakukan latihan mandiri mengoperasikan laptop. Pada tahun ini, tahun 2021-2022 ini, SDN Sungai Miai 11 melaksanakan uji coba USBK namanya, ujian sekolah berbasis komputer. Sebanyak empat sekolah yang ada di Banjarmasin. Salah satunya SDN Sungai Miai 11, dan pada tahun ini diikuti oleh 42 siswa. Dan dari 42 siswa ini dilaksanakan dua sesi. Sesi 1 21 orang, sesi kedua 21 orang. Sejauh ini pang, Bu, ada kendala atau kesulitan kah bagi siswa untuk menggunakan komputer, Chromebook itu? Alhamdulillah, untuk penggunaan Chromebook, karena siswa itu sudah sering dilatih, ya. Siswa sering dilatih sebelum melaksanakan USBK ini, anak-anak dikenalkan dulu pertama kali sejenis sosialisasi, kemudian kemarin sempat mandiri, ya, latihan mandiri, latihan ujian mandiri, ya, bekerja sama dengan pengembang. Jadi pengembang membuka aplikasinya, kemudian anak-anak bisa untuk latihan, namanya latihan secara mandiri USBK. Kemudian ada lagi uji coba atau tryout yang dilaksanakan dari pihak Dinas Pendidikan.